Łomża, dnia 14 października 2020 rok. Droga kochana, mądra, dorosła Julko. Piszę list do siebie. Śmieszne, co? Ale musisz mieć minę. Pewnie już dawno zapomniałaś o tym wehikule czasu. Jest już bardzo późno i dookoła dzwoni cisza. Zalewa mnie rzeka myśli, która sprawia, że moja mała głowa ich nie mieści. Jest tyle zdarzeń, obowiązków, drobnych codziennych smuteczków i wielkich planów, rzeczy małych i ogromnych. Doba wydaje się zbyt krótka i nie starcza czasu, aby to wszystko dobrze poukładać. Myślę, że chciałabym, abyś to przypomniała sobie. Jak bardzo czuję się zagubiona w tym pędzącym świecie. Jak mocno wszystko i wszyscy dookoła wywierają naciski, których teraz w ogóle nie rozumiem. Bo niby po co to? Te trzeba i musisz i bądź odpowiedzialna. W mojej głowie są jak brzęczące pszczoły, które drapią i kłują i bzyczą natrętnie. Ale mimo to trudno. Chcę być mądra, odpowiedzialna, mieć świetną pracę, pasję, rodzinę. W tym roku kończę szkołę podstawową. Mam masę nauki, egzaminy i górę obowiązków. I nie mam czasu na wiatr we włosach i zwykłe pogaduchy z kumpelą. Pewnie uśmiechasz się teraz i myślisz, co to było? A pamiętasz, jak lubiłaś ćwiczyć przed lustrem makijaże? Tańczyć do każdej muzyki w najbardziej dziwnym miejscu? Pamiętaj, proszę, i uśmiechnij się. Mam już 14 lat. Wiesz, jaka poczułam się dorosła? Mama ciągle przypomina mi, jakim byłam małym, słodkim, brzydącym. I jaka byłam szybka i że dziś nic z tego nie zostało. Nastolatka. Słowo klucz, mówione z przekąsem i ironią. Gdy coś się nie udaje albo zwyczajnie nawaliłam. Ale nie, nie zgadzam się. Jestem jeszcze gdzieś tym słodziakiem. Lubię moją mamę i siostrę i spędzone razem wieczory, gdy oglądamy filmy i zajadamy popcorn. Lubię przytulasy, choć trochę wstyd pokazać się na kolanach mamy. Mam 14 lat i te 14 lat zobowiązuje. Chcę, abyś przypomniała sobie to uczucie, przywołała wspomnienia. Świat dorosłych jest czasem bardzo smutny. Nie starcza mi wyobraźni i kieruję się tylko zdrowym rozsądkiem. Nie przyznają się do błędów i zawsze mają rację, a nie zawsze mogą wszystko. Dziś marzę o tym, aby zostać lekarzem, a właściwie chirurgiem plastycznym. To w odniesieniu do szkoły. Przywołaj wspomnienia, jak bardzo jej nie lubiłam i słowo obowiązek, powtarzane przez mamę, siostrę i życzliwych dorosłych, przyprawiało o ból głowy. Jednak chcę być silna, przełamać bariery i powalczyć o swoje lepsze jutro. Za mną, jak na moje krótkie życie, jest też mnóstwo bardzo trudnych przeżyć i chwil, w których nie wiedziałam, co robić. Myślę, że to uczucie będzie towarzyszyć mi zawsze, ale dziś jestem dumna z siebie, że umiałam to przetrwać. Jak powtarza mama, dałam siłę bliskim. Nieźle, co? Te słowa mamy to taka tęczowa kropka w dzbanie mojego życia. Chciałabym jeszcze powiedzieć ci o moim największym marzeniu. Dom nad jeziorem, z wielką posesją i zwierzętami wszystkimi, jakie mogłabym hodować. Nawet nie umiem zdecydować, jakie miałyby być. Najlepiej każde możliwe. No może oprócz jadowitych. Bardzo kocham zwierzaki. Myślę też o cechach mojego charakteru, nad którymi powinnam popracować. Bo nie są dobre. A chcę być bardzo mądra i zaradna, mieć przyjaciół, rodzinę, świetnie radzić sobie z codziennością. Chciałabym umieć przyciągnąć do siebie kogoś, kto mówi moim językiem, abym nie musiała spędzać życia na tłumaczeniu mu swojej duszy. Czeka mnie masa pracy. Każdy dzień przynosi mi nowe wyzwania, ale też radości. Chcę zawsze pamiętać o tym, jak bardzo ważne jest umieć cieszyć się chwilą, jak fajnie spędzać czas beztrosko i w błogim nic nie robieniu. Umiem sprawiać radość ludziom i wywołać uśmiech na ich twarzach. Dziś to potrafię.
Mama zawsze pęka ze śmiechu, gdy wygłupiamy się i w końcu, gdy żarty nie kończą się, mówi: ogarnij tego wariata. Chciałabym, aby ten wariat zawsze gdzieś we mnie został, choćby malutki. Dzisiejszy świat jest bardzo wymagający. Aby coś osiągnąć, rozwinąć się, trzeba włożyć w to mnóstwo pracy. Jest też tylu ludzi nieszczęśliwych i zagubionych, z przegranym życiem i wielkimi troskami, którym chciałabym umieć pomóc. Dlatego też ten lekarz. Zrobię wszystko, aby się udało. Jest teraz jesień. Piękna, ciepła, dopiero czerwienią płoną liście. Rano sznury mgieł, a popołudniami w podmuchach ciepłego jeszcze wiatru tańczą liście i płynie pieśń odlatujących ptaków. Dołączam jeden piękny listek do wehikułu czasu. Dbaj o siebie i zawsze uśmiechaj się. Twoje nastoletnie kochające ja.